Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Chini Tripura wo bari khe ye watoi wa ye, toi tor ye, abo dei khe nouh houh bai ni ba buktui, ha kouhsing ye brouh thoi ni ba buktui khe yag ongmo. Chung joto no chini mkoih baithang bai khe nai ye nuh tong ou, akhe nrao joto no si ye khnapai ye tong ou ye ang bkha wo ma choung ou. Khe abo dei no, tini bo video khe ang nrao joto no abo je flood ongmo ni bsing yo kláisoing ye thoinai bai thangnai bai khe ong ye tongnai, nouh houh bera ye ma khaihnai, saoh ni nouh thai mairuh ya khe ye, saoh ni nouh manoi kaham, sompoti maha pho mairuh ya khe ye, bera ye ma khaihnai rao ni sahka wo le, tini ni jora wo le central sorkar ba state sorkar rao le tma jora wo so haba laphi ye tong ha. Abo joto suh rao no se tini nrao joto bai khe ye share khe ye ang sa ye khnari ni mchu ou. Khe abo ni baoh panda nrao video no raisamo ching kathaoh ya jora nai ye tong di, abo ha sing khe nrao kaham khe Kaubru bai srai srai khe khna ye mchi mai nai. Hing khe taoh wo khe je chung joto no si ou, lai thanngnai 19 August 2024 ba tangkra sal Monday, Sombar sal ni ching yo watoi nouhbar bari khe phai ye Tripura wo watoi klu ye flood ong ha, toi tor ye pah ha zaga zaga wo je harong wo tongnai, specially je harong wo tongnai rao le tongthai zaga kroi, tongsku kroi khe ye onglaipai ja ha, watoi klu ye thanngmo ni tate yo, akhe tawan tawan lom ye thanngmo ni baoh panda wo khe ye. Khe abo dei no bangma brouh ni rangma bai praing pho no cho ha, abo sal rao wo je bo laiphaimo sal rao wo. Hing khe watoi phaimo se nuh kha, salba saldouh ká ye thanngmo ni baoh panda wo khe ye watoi klumo. Khe abo dei khe ong mi, tre abo Tripura wo je Dumbur dam keha tong ou, Dumbur bam phehmo, abo no pho no phiouh ye ma ri ha, ma mi khe danger level wo souhphai ye thanngmo ni baoh panda wo Dumbur toi pho no phiouh ye, tre abo Dumbur area wo tongnai rao abo toi phiouhmo ni tate yo pho no khaukchaipai ha, akhe brao ni nouh houh no bera ye ma khaihlaipai ha. Hing khe abo ni baoh panda wo basuh je khaukchaipai ye thanngpaimo ni yakgu wo le central sorkar rao le abo khaukchai tongnai rao ni sahka wo le tma no uaingsouhphi ha, state sorkar le tma no jora wo, tma ni jora wo haba la ni naiphi ye tong ha, abo rao no si yag nai, nini aini chung joto si yag nai nang ye tong ou. Khe abo ni baoh panda nrao bo Kaubru bai srai srai khe taoh wo sini nai di, taoh wo nrao no sa ye khnari nai. Khe bo flood ongmo ni bsing yo brouh thoimo rao khe je official record wo phaimo ha sing khe 22 pupils ba khrouh 22 brouh thoi ha hing ye taoh wo official record wo sa yag ou. Akhe abo ni khuiphi ye mai yag ya khe ye toi tor ye, toi bai baha de kluhsoing ye thanng ha, chaukhlai ye de thanng ha khe thanngnai brouh kenoi, brao no khe mai yag ya, missing. Abo ro ni list wo je official record wo samo kenoi tongphi ou. Khe joma khe 24 brouh hing ye chung samai ou. Thoinai so confirm official record wo phaimo 22, akhe kma ye tongnai kenoi. Akhe abo ni khuiphi ye 65,000 ni slái pho brouh bang, brao ni nouh houh no bera ye, taoh wo brao ni tongthai cháthai kroi khe ong ye, bangma relief camp rao wo brao taoh wo thanngpai ye ma tong ha. Joma wo 4420 relief camp snammo tong ou. Abo ro ni bsing yo, abo relief camp ni bsing yo no brao roada, roada, roada khe ye brouh baoh ye brao no taoh wo toing yagpai ou. Je nouh houh kluhsoing ye thanngnai, toi lom ye thanngnai brao ni baoh panda khe ye relief camp snammo no taoh wo ma tongpai ou. Hing khe abo brao no je khaukchi ye tongnai rao no nangkhrouhnai ni baoh panda wo no central sorkar bai state sorkar rao decide khe ye brao chounglai ye, mya, lai thanngnai mya sal skang 23 August 2024, Friday ni sal, Sukrobar sal ba Sokran sal wo khe, arphuh wo khe advance 40 crore rang, 40 koti rang advance central ni ching yo khe ye abo fund no release khe yag ha. Je Tripura wo abo dei khe toi tor thing yo maising yag ye, toi lom thing yo maising yag ye, khaukchi ye tongnai, thoi thanng ye tongnai, nouh houh bera ye ma khaihnai rao ni baoh panda wo, brao ni sahka wo nangkhrouhnai ni baoh panda wo khe ye, hatheh ni sorkar brao no daiphroi phuh tha nangkhrouh mai thou hing ye, emergency ni baoh panda wo khe 40 crore rang advance wo khe ye central ni ching yo release khe yag ha. Hing khe abo fund ni mung khe State Disaster Response Fund hing yag ou. Hing khe bo SDRF fund joma wo 40 crore rang release khe ye ri ha state government ni yak wo khe ye. Khe state government rao khe je abo hatheh ni bsing yo, Tripura hatheh ni bsing yo khaukchi ye tongnai rao no daiphroi phuh tha nangkhrouhnai ni baoh panda wo khe ye. Hing khe abo asuh se thaoh ya, abo ni khuiphi ye pho tre central sorkar rao nangkhrouh hingphi ou Tripura hatheh ni baoh panda wo khe ye. Abo rao khe joma wo 11 teams National Disaster Response je force ong ha, bo rao khe NDRF force ong ha, siphaing je toi kma kmu kluh ye tongnai no brao no drao rinai ni baoh panda wo khe ye, je force tongmo siphaing rao ong ha, toi yo kluhnai no brao no drao naima ni baoh panda wo, akhe kchao ye tongnai no tre, jepho brouh no jai khe khrouh nai, abo dei ma ni situation no je klái ye tongnai rao no jai khe khrouh nai siphaing rao ong ha, bo National Disaster Response Force rao khe. Hing khe bo brao no pho joma 11 teams, teams joma wo 11 basuhu team pho no hoih yag ha. Hing khe abo ni khuiphi ye tre army pho no songtham, abo ni khuiphi ye tre helicopter Indian Air Force rao ni, hing khe abo dei khe ye taoh wo Tripura hathái yo central sorkar bai khe deploy pho no khe ye ri ha ba thephai ye ri ha. Je ja bodei situation tre buskang wo ha sing khe nrao emergency brao no help khe di hing ye, brao no assist khe di hing ye, bo joto suh team rao no pho no deploy khe ha Tripura hathái ni bsing yo. Hing khe basuh je taoh wo ang nrao no sa ye khnarimo rao khe, bo khe lai thanngnai 23 August 2024 wo Union Home Minister Amit Shah bai khe ye sakhlai yagmo khupor rao se. Abo joto suh rao taoh wo khe bodei khe ye brao decide khe ye Tripura hathái ni je abo dei khaukchi ye tongnai rao no nangkhruh naima ni baoh panda wo khe ye decide la ha ba choung yag ha. Hing khe tre boro wo taoh sisa ang nrao joto bai share khe ni mchu phi ou. Tripura hathái yo chung nai ye tha sing khe, watoi phai ye abo dei khe toi lom ye ha kuhkhlai ye mai yag nai le Tripura manang wo hing ye se chung samai ou. Bangma brouh se je Tripura wo tongnai le, specially arphuh no harong wo tongnai rao taoh sisa brao ni khaukchima taoh sa bangkuh ha. Hathái tongnai rao le toi rao kma rao so le lom phi ya ba. Himba arphuh hathái tongnai rao pho toi lom ya hing pho khaukchimo le youh ya. Tma hing khe, nouh kuhkhlai ye tongnai ba buktui, nouh kuhsoing ye thanngnai ba buktui, akhe tre kuai blung, tre ja ja thaimung, chámung blung, abo dei kaimo rao pho no bagan kma kmo rao pho no pah ha kuhsoing pai ye bangma no nosto onglai pai ou, hathái tongnai rao pho. Khe arphuh no harong tongnai rao ha sing khe toi lom pai ye thanngmo ni baoh panda khe khaukchimo le brao no bangkuh ha. Are pho no nouh rao kma rao maisoing ye tha sing khe, nouh rao kma rao kuhsoing pai ye abo dei khe tongthai kroi tha sing khe, brouh ni khaukchimo le asuh hing ye samai ya, abo chung joto si ou. Khe are mi sa tha sing khe Tripura manang wo se chung bo flood je bo laiphaimo sal wo je bo toi watoi klu ye thanngmo le bari khaukchima joto se kláilai pai ha hing ye chung boro wo srai srai khe samai ou. Khe abo ni baoh panda wo tre buskang wo bodei khe ye watoi klu ye bodei situation hamya ha sing khe, hawang hamya ha sing khe, je taoh wo sapai ye khnarimo nrao no bo teams rao bangma khaukchi ye tongnai rao no nangkhruh nai ni baoh ye je teams thanngmo brouh rao pho no, brao pho no active ong nai buskang wo le. Khe tini ni khupor le basuh no, ang asa khe ou nrao kaham khe bchimai khna ye, nrao masuh bchi souhmai ya ma rao tongmai ya sing khe nrao tola wo comments tui khe ye ang no siri mai nai. Khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, bodei bodei video kta wo, nrao joto video no raisa monching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo, nrao joto no khakchang. এই যে ওই জায়গার জলটার কতটুকু স্পিড দেখানোর লেগে নিচের দিকে আইছিলাম, আপনারা দেখেন অনেক বেশি পাওয়ার।